Kanyang aki din! Talaga ka guro nak dayja kapitan? Apay ka di manen. Anya ti basol na ken ka. Kasano? At dagayan ti maangay a Battle of the Band. Di naman lang imbagbaga kanya mo. Ay ketam muna di mo kabailan. Saan kamot ngamin analaing ngagkanta? Anya saan? Kat no nalainga mo da. Ora kita. Testing ka. Di ko na sana pinagmasdan ang inyong ganda. Di ko na sana pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Unay mo Wala. daytan Brando. Silang mo daytan Anya silang. Dagdag mga mentay tuloy ko. Dahil sa akala ko, di ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ay na, Houston, Brando. Di mo nituloy tagkanta. Unay ka nga asawa. Awampay mo ti suportang kanyang asawa. Ay, kaadamay lakay. Ngamjak lang malapdam ti umlek di ta pa nagkantam. Sika magayam ti masabak ko, kapitan. Sika magayam kabsa, Brando. Wan kapitan, nga wantam amuna. Kaya sumay. Apay ka di kapsa. Adda ka di ti parikot yo. Apay akas tabot yung tibag bagayo. Awan, apo kapitan. Alang arong kapsa ta. Lapsang ka pa dito. No awan tinapatag ngay bagayo. Adagayam ti ibagak, apo kapitan. Anya dita? Inton maminsan, apo kapitan. Saan kayo kumanga aglablabals? Pagpapadaan nyo kumamata, dagiti umili nyo. Agdagayam tinaangay ang Battle of the Band. Di laya imbaga kanya man. Anya? Sige, panawan kan, apo kapitan. Kasabat ko itay ti kasinsinyo, kagawad luring. Kat, anya ti imbaga na, Kap? Saan nga ron anasaya at timbagana, kagawad? Panagkunak, kat adda ti saksakitan tinakam na kanya. Nga puta di na mo, nga adda tinaangay a Battle of the Band. Nga puta apagsungad ko, kat kunanakit din nga. Sika magayam kapitan nga awan am muna, kunanakit din. Anya? Imbaga na dayta? Huwag kagawad. Ang palawagak ko ma, nga pinanawan nakbatan. Anyan ti kasinsin ko aya. Ala, da kayo kuman ti mangpaspasensya iti kasinsin ko Jak amo iti dayjay a tao. Amangan no adama ti pakarwan na. Ada, Wan, iso akas jay siguro. Sa bali ti palagsasauna. alawan kagawad. Esa na bali. Maawata ko, no apay akas dyan ti kasinsin mo. Agsagana dahi dyan kapitan intom sumaro no eleksyon Na. Tapay manen Brando. Tasan ko nga ibutbutos Anya? Kagurgura dahi dyan kapitan. Awan tamo na. Anya? Isumay. Ay lapo. Di ka agsa-usao iti kasta, Brando. Gaputa di mo kabailan, ti kabailan ni Kapitan. Anya kumati kabailan dahi dyan kapitan ngay. Awan. No awan kabailan na. Apay nga rod, nga iso tinagkapitan dito'y barangay tayo, alaman. Nagkapitan Gaputa binutusan ti umilay. Dahita nga rod ket, Brando. Binutusan ti umili nga agkapitan. Gaputa, amo na nga ado ti kabailan na. Di ko naman gid laglag dagiti umilay. Gaputa di da ammo ti botos da. Anya?
Naman ti umadaning nga sport fest, dagiti youths tayo. Wan nga rod kap. Naimbag ta aktibo dagiti youths tayo. Nagagatdapay nga agensayo, iso akanayon da ang mga bak. Uy nga rin kagawad, nasaya at may. Tablusan ang masayang dagiti pundo, nakaalat para iti aktibidades tayo. Sa bagay, husto kayo, kapitan. Ingam kagawad, ipakaamu tayo iti amin nga umili, tapno awan ti maibagbagada. Ngam para mat kadagiti youths lang dagiti nga aktibidad, kap. Isa na ba ni kagawad? Tinapate, kat maipakaamu iti amin. Romana, mapanak man iti barangay hall. Apay ka day. Mapanak makiinsayo ay ti volleyball. Anya? Ni, apay. San ka nakarama ni Jai, Brandaw? Anya saan? Umili ak dito, iso ak karamanak. Wenang, para kadagiti youths day Jai nga aktibidad, Brando. Saan nga road? Open ka na giti amin. Anya? Kay sumay. Sana mabali na bukbuko dandalang di pagsayatan. Kaya po, makaammo ka, Brando. Ti mo ammo, ti mabagaan. Talagang awan am-am mo dahil dyan, kapitan. Na, kasangsangput mo, hanggang agong unget ka manan, Brando. Bad trip nga road. Awan am mo na talaga dahil dyan, kapitan. Ay, day tatisang kaulit mo nga ibagbaga, Brando. Apay ka di. Kasano? Gat ibaga dahil din nga overead sack. Ay na, jak lang nakapagtapal na disnog ko dahil dyan, kapitan nyo. Ay na, Brando. Agar aramid ka, iti pakaisagsag makam. Kadnoin bagak met, asaan ka amabalin iti dayjay nga sport fest. Gaputa para lang kadagitiyos dayjay. Adula amin. Apay, lakayak unay aya rumana. Saan, Brando? Ngem, at dati age bracket tiyos amakun ko na. Aging ga iti 35 years old laeng. Oh, manutitawan mon? 49 mon, Brando. Anya? Ay, ako. Hey, apay ka day, Tata Brando. Anya tikat katawan nyo. Da kayo. Anya? Naabak kayo maggamit tinaangay nga sport fest. Kulak man nun nalalaing kayo. Ay, aw. Ay na, talaga kasta, Tata Brando. No ay ayam, at dati maabak, at dati mangabak. Ay nati ko nam kide. Awan, ti kabailan nyo, kadagiti kalaban nyo. Iso agong gunayo ah. Ha? Iba kayo king kapitan. Day tati malalayo, gaputat tagibas si tendang. No inayon dak kuma, sigurado anangabak tayo. Gaputan nalaingak iti volleyball. Nalaingak nga ag-serve kas kada ag-spike. Ala, saan na bali, Tata Brando? Idaanon ko, kada kapitan na ita. Napay ka di, Brando. Katawa ka akatawa dita. Dahil kapitan ah. Ah. Ay na, di na amo. Katawa klangin tilikli ko na siya. Anyan. Nagalas mo tinday tanga ugalim si ka, Brando. Kasanaw, di na kinayon karagiti volleyball players na. Anya nga, di na abak da. Ay! Ay na. Day talaeng ti pagsaksakitan tinakam mo, ah? Overage ka nga rod, Brando. Lakay kan. Iso asaan ka akaraman iti dayjay nga sport fest? Ti ko nam gid saan nga amo ni kapitan ti mang tulong iti kabagyan na. Manulaang ti bigbigin na ti salbag. Ay na! Diya ka mukin ka, Brando. Sa bali man ti turong ti saom.
Sika magayam kasinsin Loreng nga inalisan ni Kapitan iti ugali na ama naging bubukod. Anyan dagita sa umano? Apay, anya ay ti pagkaskastaam. Anyat parikot mo. Da kayo barangay opisyal. Ha? Apay ka di. Gaputa diyo amo ti tumulong. Tunggal adda ti pagsayatan. Di nakayaban. Di inayon ni Kapitan. Ha! Nagpapadaan nyo amin. Anya? Wano, agtultulag kayo kin Kapitan. Ang mga mano adda palimod yung relasyon nga doa. Ay, saan apod no day tamanong Brando? Di ka kumamat agsaw iti kasta Ang mga no adat makangag. Kat sabali ti panang ipapanda. Wano jay, kunada a workmates with benefits. Kita Loreng, ang mga numaulaw ka iti day dya Kapitan mo Ay na, manong Brando. Sumgarak man kadagit nga ibagbagam. Awan mo't nga rod ti kinapudno na. Exciting ti upcoming activities tayo. Anya ka direkta, Kapitan? English Vocabulary Contest. Wow! Mayat Kat, asino nga rod ti makisalip? Ano kaya tiyo? Ada ti maangay nga screening dito'y barangay hall. Kat ti mga bak, iso ti makisalip. Kasla mayat nga agpaiso day ta Ngam, amangan no adumanan ti may bagati kasinsin mo, kagawad Loreng. Ha? Asino ang kasinsin ko? Ni man, Tata Brando. Anya? Huwag nga agpaiso kagawad. Wano isulatan ti makisalip. Ay na, awan lat amok iti dayjay akasinsin ko. Awan tinagadalan na. Sigurado ang maabak. Ninto pa'y romana nga asawa na. Awan ti bilib na kankwana. Isa na balya. Tinapatag. Mapadasan na. Tapno agsardengin nga agreklamo. O sige, no day tati ko na yun. Uray iso nga rudan. Uwan kagawad. Maabak man wano mangabak. Awan anya man na. Tinapatag. Mapadasan na. Nasayaat mo Tasyak tinalada ang makikontes. Ay na, Ayos. Brando aya. Ibabain mo laang tibagpagib. Anya? Apay kung mga ibabain ko nga tibagik Romana. Sigamay. Talagang awan ti moral support mo kanyang asawam. Anya kumangay ti ammom iti dayjay a contest, Contest iti English vocabulary dayjay. Iswa sigurado, awan to ti ammom nga uray maysa. Anya? Amok mo ti ag-Ingles Romana. Huh? My name is Brando Pablo. I am 49 years old. Oh, nangag mo Romana. Osto, ti panag-English ko. Ay na, gaputa memorize mon dagita. Uray tupay kinder, ammo na dayta, gaputa nalaka ama memorize. Anya? Ibaga king ka, Brando, ag-back out kakit din. Tapno mang kita da, iti makisalip, iti nasao apa contest. Sayang ti premyo. Apay ko masayang may. Sayang gaputa sigurado ang maabak kanto. Anya? Good morning, contestants! Glad to meet you all. Kaya't kulaing ngay palagip kada kayo ti sportmanship. Maabak wano mangabak tayo man. Saan kumangag sakit tinakam tayo, ha? Gaputa, kasta talaga ti kakastoy apa contest. Adda ti loser, adamot winner. Ay, sos ako. Agpigir-gira mo tanang. Agnerbyusa. Okay. Kasladya ka ang kabagilan siya. Ay, no. The first Maria. part is the English terms of animals. Ibagayo no anya ti English term ti ibagami nga animals, okay? O, nakasagana kayo itan? Uwan!
Ready kami, madam. Okay. First question. Anya ti English ti kabalyo? Kabalyo. Anya ti English ti kabalyo na yan. Pwesa. 5 seconds. Contestant number 5. Okay, 5, 4, 3, Madam! Backride! sorry, wrong answer. The correct answer is horse. Okay, next question. Ano the English term ti nuang? Flower, madam! Sorry, wrong answer. Contestant number 5. The right answer is Carabao. Anya mo tan? Rung aming answer ko. Uh-huh. The last part is the synonyms of adjectives. Mariose, panyamanin na ita si inonim. Ay na. Awampay apulos na ala ko rin may sasa. Ay, katawan na kung nagiti kakadwa ka contestant. Okay. Sino? Anya ti synonym ti pretty. Lady, madam? Sorry, contestant number 5. That is noun. And the correct answer is beautiful or lovely. Yan, rung manin. Thank you for your effort, contestant number 5. But sorry to say, better luck next time. Anya. Agaw tayo, Brando. Nalpas mo tan, ti pakontes. Ay, uwan apo, kapitan. Apa, Brando? Naliday ka ba? Pasensya kayo na apo, kapitan. Awan na pulos tinaala. Ay, sana bali, Brando. Tinapateg, napadas mo. Kanada ti nang ipresenta iti barangay tayo. Apo, kapitan. Ay, di mo pagpaparikutan dito, Brando. Apo, kapitan. Pakawanan ako, ma. Katagiti imbagbakit di ka labas. Tinagtagibasit kayo. Kinjak na awatan ti sadyaw. Isuat tila. Sasawa kitilik-likutan niyo, apo, kapitan. Ay na. Bayamon na dyan, Brando. Bayamon, kunak mo. Lipat mo, kaputan lalpasin. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Apay ka di ba kay? Sinay dita. Anyan ti kastoy abiyag dito'y Pilipinas. Ultimo bagas, santa pa'y amakagatang iti may sa kaban lakuma. Agan anos ka di Nansay. At danto ti lulong awan ti biyag. So agan anos ka pala Ay naagpatinggata kadilaang iti anos. Kasanungay, numaungpot ti anos, Raymond. Ay, kit anya nga ro ti aramidan da kay Nansay. Tatalagamit akasta ti adda pa nagbiag tayo. Anyan, santa pa'y amakagatang iti uray black and white lakuma at TV. Wano uray may sa kaldero. Uray jay basit kuma abaso wano plato. Uray may sa kuma at tinidor kan kutsara. Naa. Kahit pudno may, uray pandisal lakuma no adda. Taisupay kumamot nga ikapkapi tunggal agsapa. Ngamawan mo't. Hay, anya lakit din aya. Anyan, di ka maawatan, bakit? TV, nagbalinin na kaldero, kaskada baso, kintinidor. Nagbalin manin a pandesal. Diyak ka mo, no niya talaga, tikayat mo, agatangay. Amin kumaa. Anya,
Imbag ka may Nana Felisa. Oh, apay ka di, Nancy. Kompleto dagiti kagawaan nyo dito'y balayo. Adda flat screen at TV yo. Adda washing machine yo. Adda pay ref yo. Kun naiimas pay dagiti taraon nyo. Ado pay ti istak yo amasida kun tinapay. Ay, wen. Gapo taing karkarigatak dagita aginat gatang. Tunggal sweldo, gumatangak iti kayat ko akagawaan. Ay, dayta ti pagmayatan ti binulan nga agsweldo. Adda nga adda ti kwarta. Saan akas lakada kami, nga urayan mi laang ti bayad dagiti ilako mi. Ay, katalaga akastaan, Nancy. Anos laang. Sa bagay matkit di Nana Felisa. Wen, adan to. Ay, kasla maumaak nga rod no daduma. Kasla agpatingga kami laang iti arapaap. Awan ti imposible, Nancy. Basta agsalukag kayo lata. Wen siguro Wen, kunakmet. Iso adi ka mapukawan iti namnama. Mbala, agkape ka ki didita. Anya ka di tinapan mo inala, iyayan ni Nana Felisa. Awan, napanak na nakikaaruba. Kat ay na, nagganas ti biyagda. Ado dagiti agkakaimas at araunda. Kan napipintas dagiti kagawaan da. Anya? Unlakay, ay makapaapal nga rod. Saan akas lakadata nga utang akanayon. Ay na, agan anos ka kunak manay. Addan tulad tamo ta. Aywan gayam, umay ka no agpasyar dagiti kakasinsin ko. Kaano dang umay lakay? Inton bigat ka na. Ay na, sapay awan ti mailuto amasidang. Yung kapailaan umutang iji tersina Bayadan tanto, inton adda ti malako ta anatag. Utang manang. Sana bali tapayadan tamay. Ala, wanan lakay. Ape adi mo inruar dagiti insang dagiti kakasinsin ko amakan. Kita man, kurang ti inluto masidain. Kababain pa yun kadakwada. Ay katbay ata pang malaman tayo day jay. Anya, Insang dalang arudan, ipakan ko ang kadakwada. Bay tapara kada tayo abumalay day jay. ay na, talaga sa bali mo ti ugalim nansay. Uray no kastaman bilang, inruar mo kumalata tada kadakwada daytan, no manganda, no saan. Ay na, naggastos tayo lang arudan para kadakwada. Subyanda pa'y mati insang da. Saan kumamot din Jak amugin ka nansay. Talaga nga imot ka. Ti kayat mo, si kalaang ti may libre. Anya? Ay na, talaga sa balimot ni Ipag Nancy, Manong Raymond. Apay ka di manen ay Ada kami ita ije balay da Mari Jocelyn. Kat kasla nabsog, ngam kaadlat kaan. Sa bali pa'y ti inala na nga inyawid na, abilin mo kano. Anya, imbaga na anang ibili na. Wan manong, jackpot yan ta imposible mat nga imbilin mo, nga iyalaan na ka. Nagtatal na ako na. Ay, anya laki din na yan ni Nancy. Mangibabay na talaga. Wan nga rod manong, siya akong ti mababain ijay, awan maramidak. Gaputa na ibalikas na matan. Isu nga inik ka ni Mari Jocelyn iti cake. Graham kan adobo. Ay, may amaw, tabagak tumanan ti ipag mo. Wan manong, gaputa na labas mat. Mangibabain. Dinto tano iso, naimot mat. Hilaang kayat na, kat iso ti mailiblibre. Masaya at may, nakasangput ka Nancy. Di ka man agungot-ungot dita, tasabali tirik na. Nasakit ti tiyan ko. Ay, kaya nasobraam siguro tinangan na. Nasobraam, ti busog mo, gaputa pinaspasan manen, tinangan ijay. Anya? Gaputa libre, day talanangan ti nararamid mo, nga oray nabnabsog kan. Ay naamo kong ti ugalim Nancy. Kat naimas nga rod dagiti makan,
Kan napipintas dagiti plato a panganan, kasla panganan ti baknang. Anya, tas ipapanakkel ka pa yung mga istorya kanyak. Idinto ta siya, mababainak iti naidanon kanyak, kay naramid mo, nga oray jak nakita mismo. Ha? Mangibabayin ka, si kanan say. Apay nga imbaga medyo balay na mari Jocelyn, abinilin ka, nga iyawidan nakano iti makan. Anya? Di mo ulitin na itahanan say. Anyan to kiti ko na, hindi kiti tatawan niya ako ngay. Di nak mo tiramrama na iti kinarawit mo. Mangibabain ka. Tantang, mapunta man nagpasya rin dyan damanang Nancy. Ah, ungag pasuan niya anak ko. Ay, nabayagan asaan ta anap naman. Kailiw ko mo 30 kalagak. Nga rin tatang, iso mapanta makindi. Paring nagbunga mo timula daan yog. Mapantagdawat. Ay, kay una anak ko. Dahil talaga yan. Alak nga rod, agsaka na kayong tatang. Mapanak pa'y di sentro. Mapanak pa'y gumatang iti isang patay di balayda. Ay, kay una anak ko. Ay, takababae mo. No ima-ima taas subang po iya balay na. Sige, exactly, tatang. Isong agsaka na kayo. Apag isuntoin ton makasang petak. Tapno agrubat adagos. Ay na, umay kayo gayam dito'y balay, ngumapay adi mo imbagbaga in San Marcio. Ay na, Marcia, saan ang Marcio, insan? Alawanan, Marcia no iso. Saan kami ngamin? Ang maawagan, insan. Iso akasano nga ibagak nga umay kami. Ayun, nagsukatak gayam iti SIM card, iso adinak maawagan. Oh, matlaganya. Ay na, pasensya kayon ano kastoy laang tinadanon nyo dito'y balay. Awan ti sagana mi, awan pa'y tinaimas amasida. Ay na, di mo pa katanakan dito, insan. Umay kami la umiliw kata kayo. Kan umay kami man nagdawat ti bunga tinyog. Ay wana, awan parikot tita, apag iso, ado ti bunga tinyog mi. Ay na, mayata talaga, timing. Apag iso ti iyo mayo, Marcio. Adda na panunot ko. Wan, irwar ko dagiti daan a plato ken baso. Ay nga minsan, sakbay nga ing kayo mga la iti bunga tinyog, dumanon kayo pa'y taing kayo mangan. Anya ni Manang Nancy, nalabis mo teng. Ah, apay ka di anak ko. Abi nga stoy, aglati mo teng, tagiti plato, kinintid na panganan. Anyat plano na, patayan na ta. Ay na, saan nga umanay dahi ang pakatayan ta tatang? Ay da, sika talaga anak ko. Ay tila sasawamat. Amangan numangag na ka. Ala, anong samun? Taamangan no dahi tula ang tiplato na. Imposible mata. Oh, kita niyo man may tatang ni. Kita niyo. Kita niyo tang baso ng intid na. Natipikpingan. Ay na, amangan no masugat pa'y dahi ti sa lips ko. Sakit, awan ti handle na. Ha? Kituan mat ni. Kita niyo kami adag ito'y tinitor. Bangki-bangki nga. Kinta kito kutsara. Nga ni matokol. Ah, tila matiltilaw mo, Marcio. Mga kakit din. Ay na, awaling ganas ko mga tatang. Nalabas mo namin. Oray, awan kumati sida. Presentable mat kumaati itid na panganan ta. Ay na, bay among kunak mo dun. Basta mga kakit din. Saan ay? Masagot ako. Saan ako lamangan? Tapno makarit na. Anya, kamutin bakit? Ape akas jet intid mo apanganan da tata Merso, kun Marcio, nansay. Saan abali ata kasinsin ko mag-ida? Gapo ta kasinsin mo, kas jayan ti kastam kadakwada.
Ado mo ti plato. Ngam apay-pay laang adag iti aglat-latit inted mo. Kas kada na tipitipingan abasaw. Ay, di ka laagbain, Mike. Ay na, di kan agungot lakay. Gaputa ing gagarak da dyan. Anya? Uy, lakay. Bareng makita ni Marcio, kit ibaga na nga awan ti paggatang ta. Bareng mangted iti paggatang ta kuma. O, di nakakwartatan. Anya? Ay, talaga asaan alimpyo ti panagpanpanunot mo, sika? Nancy? Anya saan? Limpyo kit di ta nakapanunutak iti wagas tapno makalibre. Jak, amo king ka. Talaga aday talalibre ti amom. Amom ka di Amara? Napanak iti balay damahan ng Nancy di kalman. Kat, kumusta nga iti ipapan mo ijay? Ay na, may insulto akit inarabid na. Apay, anya ka di inaramid na? Di na kay sinango? Sinango na kami. Ngam amom ka di? Pinakan na kami. Ngam aglat-lati mati inwar na plato na. Natipitipingan ang baso. Kanatukko-tukko lang kutsara tinted ng usaran may. Ay, unay mo't daytan. Taapay ka no, agas ta tinaramid na. Hey, tsaka mo. No di na kami kayat asa nga ilyan wala niya. Iso nga ikak kumay ti kwarta na. Saan eh? Anya? Wana mara. Kung nakamang tida kura basit la agatan. Tay supay ko mga aramatin da. Gaputa ininsulto na. Binayakon. Uray awanan ti mangmangtid no kastamot laang. Ay na, Manong. Apay akas di ngamin ti aramid ni Manang Nancy idi may damanong Marcio diti balayo. Jay ka di may papan itinanganan da Marcio. Wan, Manong. Ay na, dayta nga ron ti pagungong takmanan kingkwa na. Di la nagbaing. Ngam, amom ka di ti rason na. Anya? Tapno makita ka no ti kasinsin na kit bareng mangted da iti kwarta paggatang na iti barbaro a plataw, baso, ken kutsara. Andyan a klase ti panagpampanunot dayta. Nangisit nga ron ti panunod da yung ipag mo, Amara. Amoyo ka di, Manong. Nalaos ti sakit tinakam ni Marcio iti dayjay nga inaramid ni Manang. Nainsulto ka no. Isu nga imbes amang tad kuma iti kwarta, saanin ah? Ah, anya? Adda ko matiitid na akwarta, kuna? Wan, ngam gaputa kas ti inaramid ni Manang Nancy, imbabawinan ah. Ay, anyan. Inaramid na dayjay, tapno ko na nga agkakwarta. Ngam, saan magayam? Ta iso ti makagapaw. Asaan nga ikan iti kwarta? Akat gungguna na Manong. Apay ngamin akas jay ti inaramid na. Kita man dahito nga aramid mo. Sika, Nancy. Apay ka di manan. Amom ka day nga da ko maitid ni Marcio king ka akwarta. Idi imay da pimasyar ije balay. Ah? Kat, apay nga rod adi na intod. Imot kit di aday di akasinsin ko. Di na nintid, gaputa na insulto iti naramid mo. Anya? Wain, gapo iti naramid mo kadakwada. Na insulto, iso adi nan intid ti kwarta. Iso adi kwarta ko maparaking ka. Intid nan kani Amara. Anya? Gapo iti ko na malaying mo, na insulto di tao. Iso na upay amang tid iti kwarta king ka. Ore asino mo kami na. Asino ko matisan na mainsulto. No pagplattum ida, iti aglat-lati a plataw. Ha? Kung na matapno makalibre ka, iso ngay naramid mo dayjay. Ngam saan? Talinisyam ki di ti grasya. Ti ko na maya ngamin kit adda tinasaya at ngay din dayjay ngay naramid mo. Awan nansay. Raymond lakay. Ay na, agbaliw ka nansay. Amumot ko mati mangiparanaw, kin mangibingay. Saan la aday tag palibre ti amom? Tapno adumit ko mati maawat mo agrasya. Tano kasta makanayon, adayokin ka ti swerte. Agpatingga ka lang iti arapaap, Nancy. Sigamit kayam kasinsin. Ala, umunag ka ah. Ay, agyaman na kasinsin. Adda ti makan di talamisaan kasinsin. Makan ka laeng.
Atakin ka, no niya ti kanyam. Agpili ka lang dita. Kasinsin Marsyo. Di ka madanagan kasinsin. Kaputa jak aramiden, tikas itinaramid mo ka na kami, idinapan kami pimasyal, ija balayo kinitatang. Ay, kasinsin Marsyo. Iso nga imayak, gaputa kayat ko ti agkid daw iti pamakawan iti naramid ko kada kayo. Naamiris ko asaan gayam arumbang dayjay. Kayat ko ang makalibre iti kagawaan, ngam saan gayam anasaya at dayjay awagas ko. Ala, di kan madanagan kasinsin. Awanin ka da kami dayjay. Apay nga min adi mula ang indiritso, kayat mo gaya mo ikan kay ti kabarbaro a plato kas kada kutsara. Ay napasensya ka at talagang kasinsin. Talaga asaan ang maiparbang dayjay nga inaramid ko. Sana bali, diyan kun ulitin. Iso asapay ko matapumasyar kayo lahat ta ijay balay. Ala, wenen kasinsin. Awanin kanyak dayjay. Napakawan ka. Iso adi ka madanagan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Ay na, asino ayan dito umawag kan ka, girlie? Hey, tingarod nobyo. Ibagam ngamin, asaan nga umanawag Amo na mo't amadamati trabaho? Di na ay amo ti office hours? Amo na, friend. Imbagakan kwa na. Amo na mo't gayam. Ngam apay nga ron nga umanawag. Hey, jak man amo iti daya a tao. Uray ibagak asaan pa nga umawawag. Ibaga na mat akailiw na. Nalabas mo tinobyom. Ayun gayam. Talaga ka di akas jay tinobyom? Ha? Apay ka di. Sa bali mo ti pormana No daduma, nakapolo sa nakashorts. No daduma man, sa bali ti pormana. Jak maawatan ti tasty nobyom. Sika talaga, Mayla. Tauyawon pa yan tinobyo. Ay na, pasensya kan girlie. Saan ko nga uyawan? Ngam ibagbagak laang tipod no. Si Kamat Orlando, kinunakmat kan ka adi ka umanang wag no kasdi nga oras. Gaputa madama ti trabaho mi. Pasensya ka na, girlie. Kailiw ka nga na Si ka talaga Orlando. Kat, nagapon ka di. Ijay balay, mahal. Imay naklang nga rod sinukon. Uwan, mahal. Napisina. No kaya mo, intapay mangan. Ay katun mahal. Tapno maturog at laang inton makaawid Manong at atibayatan ta. Diyak ka mo mahal. Damagan tanto ijay cashier Sa bagay. Mabait lang Taibusat pa'y dahi ti Diyos ko. Una, hindi ka mat-apapurain gan. Ay. Ne. Ayan na nga talaga wallet. Apay ka di, mahal. Di ka mat makatal na. Ay na, nalipatak maggaan ti wallet ko, mahal. Anya? Un, mahal. Hanggang bayang, makisarita kiti ka, sir. Ibagak nga isublik to ti bayat ti kinanta. Ay na, saanan mahal? Sana bali? At damot tinabat-bati ang kwarta. Siya kunti ang bayad. Oh, ayos ba na yung tibiyang dulyos? Naragsak ka ma, ito Orlando. Ay, kita ma.
Ang mga numaatake ka, gapoy tinalaos aragsak mo, pare. Anya? Apay, anya launa ti pakaragsakan. Ayos man ang tipugis, Pards. Nakapangan man ang ti tao diyang inginahin na restaurant. Anya, kasano ang nakapangan ka, kit awan mo ti kukwardam. Taol ti mo ngalam, abwa, kit inutang mo pa iya store ni manang ka. Ay, anya ti usar ti girlfriend nga. Anya, nagdiskita raman ti kayan ayat mo. Saan bare, inusar ko lang ti utak ko. Ay na pare, di ka unay. Ang mga makaala ka iti sakit iti tiyan, gapo iti dayta nga aramidan. Anya? Wen pare, wano saan? Ang mga numaltutan ka, inton sumarunong aramidan manan dayta iti girlfriend mo. Kunam ngayon ima sa matilmonan tinaima sa taraon, hanggang malakjo kagaya man pare. Sikamag pare, kasala ilunlunod na kung iti daytang ibagbagam ah. Girlie, ada ka di may kwartan dita? Apay ka di Mayla. Umutang akpay ko ma. Awan ka no ti allowance de kabsat ko nga adda iji syudad. Bayadak to dun sumarunong nga sweldo tayo. Ay na, pasensya kan Mayla. Adda ngam umanay lang allowance ko aging tapos. Ay, kunak ano di mon inibus ti kwartam. Adda ko ma. Ngam napan asa nga ribo mat ngamin ti binayadak iji restaurant idi Kalman. Anya? Napan ka ng restaurant? Kunam nga agtipid ka. Ngam napan ka matgayam ng restaurant. Sakat, di ka pa'y nag-ayap. Ay na, sa anak ko maamapan. Ngam inawis nak ti boyfriend ko. Anya? Inawis na ka, anangan? Ngam si ka matgayam tinagbayad? Ay, manumot day ta boyfriend mo ah. Agawis ije restaurant? Ngam saan mat nga iso ti agbayad? Ay na, denggen nakpay ngamin Saan ko maasyak ti agbayad? Ngam nalipatan na ti wallet na. Anya? Saan ka di akong parem dayjay nga Orlando, Julius? Kitway, apay ka day. Jak ngamin kursunada ti panagrupropa na kat. Anya, ang mumutayan no, korsonada na ti panagrupropa, mayla. Kaslawan ti panagtalag ko iti dayjay alalaki. Kasla ngamin gungun dawayan na lang ti gayam ko. Ha? Wan, kaslamanan idi na minsan. Inawis na ti gayam ko ang mapandamang restaurant. Ngam ay dinalpas daanangan, nimod gayam girly tinagbayad. Anya? Wan, ti rason na kano, kat nalipatan na ti wallet na. Ammo ko na diya kumparay. Ada ti loklo ko na. Iso abagam ti gayam mo. Asaan unay nga agtaltalag kini Orlando. Ay, kanayon ko mat abagaan. Ngamjak amo iti dayjay agayam ko. Dangamat no maipapan kini Orlando. Nainlap siguro kini Orlando ah. Ay naku namon, Julius. Kat day ti mat duldog nga Orlando, hut-hut-hutan na mat ti gayam ko. Nalpas tamad din anangan mahal. Inka agbaya din tamapantan. Mahal, Oh, apay ka di mahal. mabaling ka diya, sikapay lang tagbayad iti kinanta. Anya? Pasensya ka, mahal. Awan mo itong tiwali ko. Ang mga no, damot tinang sipdot, itay ija market, adyak na si putan. Anyan? Pasensya ka talaga, mahal. Sana bale, bumawi akto itong sumaruno. Ay, agra-ira ka naman kami ng dagiti manipdog ka. Ala, inta nga roden agbayad Orlando. Tapno rumarta dito yan. Ay na, pasensya ka talaga, mahal. Ah. Ala. Awan ti problema. Tumakder kakit diditan. Taing tagbayadan. Tapno makarwarta dito yan. Pasumublat mat dagiti daddo maamangan. Kasano, mahal,
Itulod ka ni Balayaw. Saanan Orlando Santos Domingo? Ah, inawagan nakmutin iti buo anagang ko. Anya nga rin ti kayat mo? Orlando Santos Domingo, alias Mananggundangway? Sadot, imot, kan gago. Ha? Day ka di ti kayat mo amangag, ha? Nini. Anya ka di dagita nga ibagbaga mahal. Diretsaan kan Orlando. Ngam day tuyan ti maudi apa nagkuyog ta. Gaputa itamit lang, makiwin na swasakon kan ka. Anya, saan mahal? Ay, ayatan ka amom na ita. Ay, ayatan na. Wano, ti kwartak lang ti kayat mo. Ah, Nakadlaw akon Orlando. Idi payla ang apal-paliiwag ti aramid mo. Umababuso kan. Agasam, tunggal rumwarta, siyak taggastos. Awanan ka itibain. Gaputa kundi awis ka, ngam siyak matlagayam tagbayad. pasensya kan mahal. Jak mainggagara dagi jay. Gaputang mairan-ran na. Nalipatak ti kwartak, kinasipdot ti walid ko mahal. Daan dagitan arason Orlando. Ti kunam kit di, kayat mula ang tilibre. Iso nga ita, agsinatan, gaputa di kan kayat. Gapu iti naalas nga aramid mo. Anya, Nakiwin na swasakon kini Orlando, Mayla. Kasta ka di? Wan, Mayla. Ay na, kablawan ka, girly. Congrats! Anya? Kablawan ka, ah. Taka maudyanan na, utak mo na ang gumana. Anya? Kunaklakit di ah, no agnanayo na nga agpalpalo ko kalatan iti dayjay nga Orlando ang manang gundaway. Nasaya at mat, tasi ka mismo tinakiwin naswas kan kuana. Wan, Mayla. Gaputa na ka Amerisak. Pudno gayam dagiti ibagbagayo. Agun-gun dawayan naklaang ni Orlando. Nasaya at mat ah, tasi ka mismo tinangibaga iti dayta. Wan, gaputa saan laanam na minsan nga inawis na. Ngam siyak matgayam tagbayad. Ado dagiti rason na. No saan na analipatan ti kwartana, nasipdot. No saan anasipdot, natinag na iti kalsada. Hay, anyan, makapaturn off my life. Ay, awan mo Orlando. Imbrik na ka magaya man ti girlfriend mo. kunin nga rod pare. Ay, kat nasaya at mata, pare. Na, nakiwin naswas lang arodang kanyak. Ibagam ki din anasayaan. Ay na, nasayat ko na tapno dimon gun dawayan. Kasi mo di tao pare. Ha? Manumot din aribo tinagastos na king ka. Isos tulay, tainsina na kan. Tapno urnungan na kide, ti kwarta na. Sigamot pare. Kanunungan pa'y mo ni girly mo. Uwan ata kasi mo't agun dawayan pare. Naimbag man, tasaan ka analtutan iti nauda panangan nyo iti restaurant. Ay, saan pare? Jak, itulo ka. Jak, kaya ti may babay ni di restaurant. Nay, anda magam basit bayin mo pare. Apa adi ka mabay na mga niti saan mo gayam abayadan. Siga talaga pare. Ura na minsan, awan pa'y ti ko na masuportaran na kami. Apay kung masuportaran ka pare. Kitkilo mo itagit aramid mo. Sana bale? Mag-aaram haktumanan niti sa bale. Ay kat una pare. Ngunay, agan anad ka ah. Ang mga nusika mo ti pagkwarta na. Anya? Patyan nagsindi. I love you, todo. Awan preno, uray maibangga dya kanto. Anyan, kas kamot lamang luklo ko Orlando. Kas ano amamati akin ka, kat kas tamot ibagbagam, kas lalinya ti agar-aram abala. Sigamot sindi. Amumot ay ti balang agarem. Anyat amok ngay Orlando. Patyan na kumasindi. Talagang ay ayatan ka.
Pudno ka di dagita, Orlando? Uwan, Cindy. Cross my heart. Patyan na ko ma. Aramidag amin nga ibagam. Tapno aklo ng laang ti panagayat ko. Agpaiso, Orlando? Uwan, Cindy. Sige, agkaman nga rod dagiti dapan ko. Anya? Kunamat nga aramidam amin nga ibaga. Sige. Aramidag, Cindy. Agin papangina mo dito, babae. Jaski. Sige lang. Si kanto mo ti may sak. Angaw ko laang, Orlando. Ala, aklo na kon ti panagayat mo. Mapantaman mo't mangan ijeng nginginaan a restaurant, Orlando. Ay, wala. Areglado, Cindy. Manumat ng abulan tang agayan ayat. Ngam saan tapay anapadasan tinang restaurant. Ketua na, Cindy. Day talaga yan. Awan ti problema iti day ta. Wen, padasan ta ti mapan ijay eat all you can apanganan. Tapno ago mata amangan. Areglado. Sikat ti makaamo, Cindy. Napayag ta dito kayo, Cindy. Rumwartan. Umad atong ti customer. Agbayad tapay asak bay arumwarta. Cindy, awan pa iti kwarta kita. Mabaling ka di asikapay ti agbayad. Anya, awan kwarta ko, Orlando. Kunak man no adda pagbayad mo, tawon ka mat awan. Kunak ano, adamat ti pagbayad mo. Gaputang nagawis ka man. Awan, Orlando. Kan may sa, sikat ti lalaki. Iso arumbang asikat agbayan. Awan nga ro ti pagbayad ko, kunak mat mahal. Kat, anya nga ro ti aramidan ta. No agpada tamat nga awan kwarta na. Ay, sapay nagngina tinakanta. Saan kan nga agreklamo? Gaputa ad-ado ti kinan mo ngam iti siya. Ala, makaamukan iti babayadan ta, Orlando. Anya? Ay! Sana mabali na pumanaw kayo. Nung saan kayo pa nakabayad, mister? Anya, Mabaling ka di nga sublimin to tibayan mi. Nalipatan mi gayan ti kwarta mi jalugan. Ha? Isubli after 5 minutes. Kan may salaang timapan mga ala, ha? Agbati ti may sakata kayo. anya. Ay, si kanti agbati, Orlando. Anya? Jaket Agsinsinong ba't kayo mister? Kahit nasuwan, talagang awan ti pagbayad yo. Sa nabali, tagda ti remedy na dayta. Ikaw yung langin tikinan nyo. Mapan kayo di kusina, kat mapan yung inawan, amin nga inawan ni Jay. Tapno solve ti bilyo. Anya. Basol mo tayo ito, Cindy. Magibabayin ka. Apay asyak ti pabasulam ngay. Duata nga akim basol iti daytoy. Siga, gapot akong di awis ka. Ngam awang magam kwartam. Ang damat ati basol mo. Wan ka awan. Ngam awan mat gayam ti inbulsam. Ay na, sakit. Adok tinawan. Ay na, kababa, hindi ka sa naginautan iti plato kas ka na kaldero di na oras. Basol mo tadi mo imbaga adagos nga awan gayam pagbayad mo. Nagtigsi ako magayam iti kapsan mo tanang isabat iti kwarta. Ay na, jak kayat. Agungot lakit di dayjay. Kan may sa, or-orayak nga rod no adda irwar mo a pagbayad. Kit mo orayak mo nga apan mo bayadan. Ha? Ay na, Orlando, naging inuray talagayam iti awan.
Awan mon pare Orlando. Na. Naranam ti pada mamananggundaway. Iso aga po iti kinalaing yo mananggundaway iti pada yo tao. Napasubo kayo kay ngarot adwa. Anya. Kituan mo maray. Kundi restaurant kayo. Mawan magayam kwartayo. Sapay kat iyang nginginahin na restaurant din na ba na niyo? Naginaw kayo laka nga rodan iti plataw. Kas kada kalderaw. Anya lagi din na ya. Ay na. Gusto na pare. Di na akong katawan. Ay na. Naging inuray kami lagayam iti awan sika. Kita niya kay ngarot paray. Talaga kasta. Pare, nakamiris ako. Ha? San gayam lang saya ti mananggon daway ti pada matao. Kaputan nakarkaron to ti mapasama ken ka. No agbalantek ken ka taramen mo pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.